nyob rau hauv kuv lub me neej uas tshwm sim muaj qee yam qee tsam, tej thaum kuj ua rau yus lub zog ntauj, tej thaum kuj ua rau yus swb, tej thaum kuj ua rau yus tsis muaj lub zog mus ntxiv tom ntej. Tiam sis txawm li cas los kav liam kuv ib tsoom me phooj ywg, hnub no kuv kuj yuav coj nej tuaj mus ncig saib lub nroog Looj Ceeb uas yog tuaj mus nyob pob saum lub roob no tig mus rau sab hauv. Thaum kuv tuaj txog lub teb chaws no yog kuv tuaj lub caij ntuj sov sov, tiam sis lub caij no kuj yog lub caij ntuj no no lawm thiab. Tej me nroj tsuag los kuj hla ntsuab sib xiab, tej me paj hmab paj ntoo, tej me paj hauv tsam, tej me paj toj ncaim los kuj tawg dawb pes vog nyob raws puag saum lub roob Phuv Moj no. Ib tsoom me kwv tij phooj ywg, teb chaws no kuj yog ib teb chaws quab txeej quab teg thaum ub thiab uas peb Hmoob nyob coob coob kawg nkaus li. Hnub no kuv rov qab tuaj txog vim hais tias xav coj nej tuaj mus saib nyob rau hauv lub nroog Looj Ceeb no ib yam kho kho siab kawg nkaus li, uas thaum tau tuaj pom tej me paj toj ncaim, tej me chaw ncig, tej me chaw nyob nyob rau lub roob no, kho kho lub siab tsis txawj tag kiag li ib tsoom me kwv tij. Nej puas tseem nco nyob rau lub teb chaws no lawm thiab thaj chaw no lawm, hais tias muaj qee yam uas peb tseem hnov qab tsis tau, xws li yog lub nroog uas nej yuav pom tom ntej no. Lub nroog no kuj yog ib lub me nroog me me xwb, tiam sis nws yog ib lub nroog uas muaj lub suab koob nrov npe nyob mus ncha poob puv peb lub teb chaws Nplog thiab ncha mus puv txhua txhua lwm lub teb chaws. Ib tsoom me kwv tij, nej ua siab ntev nrog kuv soj qab thiab taug kuv txiv nraug dav, yuav coj nej maj mam mus saib tej me paj toj ncaim uas cua tuaj laj ntxiag es no no hauv kuv lub me siab. Yuav coj nej taug kev mus saib lub nroog Looj Ceeb uas yog nyob pob saum lub roob Phuv Moj no ntsia mus rau sab hauv. Kho siab kawg kiag li ib tsoom me kwv tij, ib tsoom me phooj ywg, ib tsoom me nkauj muam, ib tsoom me kwv tij phooj ywg Hmoob. Koj puas tseem nco thiab koj puas tseem hnov qab tau lub nroog no lawm, hais tias lub nroog no zoo li cas? Ho hais txog ntawm kuv los kuj tseem hnov qab tsis tau kiag li thiab hais txog ntawm lub nroog no. Hnub no kuj siv lub me sij hawm ntev kawg kiag li es thiaj tau tuaj txog puag saum lub roob no, tuaj coj nej tuaj mus ncig saib qhov siab tshaj plaws uas nej pom mus rau ko deb deb kawg kiag li. Ib tsoom me kwv tij phooj ywg Hmoob, thaum tuaj txog rau lub nroog no lawm kuj yog ib lub nyuam nroog me me xwb, tab sis kuj vam meej zuj zus lawm, thiab kho kho lub siab kawg kiag li, kho lub siab tsis txawj tag li. Kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob rau lub nroog no kuj muaj peb cov Hmoob nyob rau sab qaum teb los mus nyob coob coob kawg kiag li, uas yog nej pom cov tsev dawb vog nyob nram lub qaum tsuas roob nrad. Sab no yog sab mus rau sab qab zog los yog tias qab tshav nyob nroog Looj Ceeb lawm. Saum no kuv kuj yog nce mus siab kawg kiag puag saum lub roob Phuv Moj no tuaj mus lawm thiab. Ib tsoom me kwv tij phooj ywg, thaum kuv tau tuaj mus txog rau lub teb chaws no, tau tuaj mus tsis muaj ib txoj me kev sib hlub, tuaj mus tsis muaj qee yam uas zoo zoo thiab tshwm sim nyob rau hauv yus lub me neej, uas yog ib txoj me kev sib hlub ua rau yus hnov qab mus tsis txawj tag, thiab ua rau yus nco kawg kiag li thaum yus rov qab tuaj txog tej qub teb chaws nyob rau lub nroog Looj Ceeb no. Thaj chaw no, koj puas nco kuv li kuv nco koj? Koj puas tseem hnov qab kuv li kuv hnov qab koj? Thaum kuv rov qab tuaj txog tej me qub teb qub chaw nyob rau lub nroog no, kuv kuj ua rau kuv kuj nco koj tsis txawj tag, thiab ua rau kuv rov qab hnov dua mob mob hauv kuv lub siab, ntsim ntsim puag hauv kuv lub plawv hais tias nco koj zem zuag nyob rau hauv kuv lub me neej, hauv kuv me nkauj Hmoob. Cas wb txoj me kev sib hlub yuav ncaim raws li lub caij lub nyoog, yuav ncaim raws tej me lub caij thiab raws tej me lub nyoog, es lub me caij ntuj ntoo zeeg no es yog lub caij wb sib ncaim. Kho kuv lub siab tsis txawj tag kiag li os nkauj Hmoob a. Rov qab tuaj, wb rov qab tuaj tes tuaj mus ncig saib lub nroog Looj Ceeb no, tuaj mus taug tej me qub kev uas thaum ub wb taug lawm los. Kuv kuj muaj ib zaj me dab neeg uas tshwm sim nyob rau lub nroog Looj Ceeb no. Zaj me dab neeg los yog zaj me neej neeg, kuv hlub tsis tau koj, koj hlub tsis tau kuv. Thaum kawg wb txoj me kev sib hlub kuj coj los mus xaus ua tab ua taus, xaus yam tsis muaj ib qho chaw tseem ceeb, vim yog hnub ntawd koj tau sawv kev mus yuav txiv, tso kuv tseg nyob rau hauv lub nroog no, thiab tso kuv nyob ib leeg nyob rau thaj me chaw no. Yog li ntawd kuv thiaj li rov qab tuaj txog rau thaj chaw no, thiaj kho kho hauv kuv lub siab tsis txawj tag, vim hnub no nws tsis muaj koj, vim hnub no nws tsuas yog muaj kuv lawm xwb, uas yog nyob rau lub nroog no thiab tuaj txog thaj me chaw no lawm xwb os nkauj Hmoob tus neeg siab dub. Cas koj yuav ua mob kuv lub siab, ua mob hauv kuv lub plawv ua luaj li? Koj puas paub hais tias koj tso tau ib tug tib neeg nyob rau tom qab tuag tsis tu sia, nyob tsis tu plaws vim tseem tshuav qee yam uas khuv khuv xim nyob rau wb lub me neej. Yog lam ua tau li lub siab xav, kuv xav ua xob tua kiag hauv koj lub me siab, xav ua xob nthe lais kiag hauv koj nplooj plaws, xav ua xob tua nti ntwg kom koj tuag kiag, es kuv mam li ua ib siab tso koj mus nrog luag. Ho leej muam nkauj Hmoob tus neeg siab dub a, tiam no tsis tau lawm los tseg, mas nco ntsoov rau fab lwm tiam rov qab los nrhiav koj dua nyob rau hauv kuv lub me neej. Kuv ib tsoom me kwv tij phooj ywg, tham lus ua si thiab kuj coj nej mus ncig ua si nyob rau lub thaj me chaw no kuj los xaus tseg li no lawm xwb. Ua tsaug ntau ua ib tsoom me phooj ywg uas soj qab thiab taug kuv lwm, thiab ua tsaug ntau rau ib tsoom me kwv tij uas txhawb nqa kuv. Thov ua nej tsaug ntau uas nej pab txhawb nqa kuv, es coj nej los mus saib lub nroog Looj Ceeb los mus xaus tseg li no xwb. Foom kom nej tsuas tau ntxiv txoj kev noj qab nyob zoo thiab foom kom txhua txhua tus saib tsuas muaj txoj kev kaj siab thiab tsuas ua lub neej muaj nyiaj txiag nplua nuj mus nrog rau txhua txhua leej txhua txhua tus uas nrog saib thiab nrog mloog kuv. Kev tham lus ua si thiab kev txhawb nqa kuv thiab kev coj nej mus ncig saib nyob rau lub nroog no uas muaj ntau ntau daim los lawm, tiam sis kuj tsis tau nej coj mus ncig saib kom nyob ntau ntau tshaj rau qhov no thiab. Thov ua tsaug ntau nawb ib tsoom me kwv tij thiab phooj ywg txhua txhua leej txhua txhua tus. Thov ua tsaug ntau rau ib tsoom pab txhawb nqa.